الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على عبده ورسوله محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي، وبعد. السلام عليكم ورحمة الله. Хириял диналъул вацал, жакъа буго вагӀза буго нилъер: وقفة بين عام أفل وعام أقبل. Унеб соналдаги цӀияб бачӀунеб соналдаги гьоркьор чӀей. Унеб сон нилъеца кинан гьелъул къо-мех лъикӀ гьабулеб, цӀияб бачӀунеб соналъул кин нилъеца гьелда дандечӀвай гьабилеб. Гьелдасан буго вагӀза. Нилъеца къо-мех лъикӀ гьабулеб буго гьаб унеб соналъе, гьединго дандчӀвай гьабулеб буго цӀияб тӀаде бачӀунеб соналъе. МоцӀ бихьараб мехалъ нилъеца абила: «Аллагьу акбар, Аллагь кӀудияв вуго, дуца нижее гьеб моцӀ баккизе абе, БетӀергьан, гьеб цӀияб сон бачӀинабе, علينا بالأمن والإيمان, божилъиялда, иманалда, сах-саламатго, исламалда, дуе бокьулеб, дуе цинги мун разилъулеб жо гьабизе тавфикъ кьеялда». Щивав бусурманчиясул хӀакъалса тӀадаб жоялса буго гьаб щибаб цӀияб соналда гьоркьов чӀей. Гьоркьов чӀезе ккола, жиндирго нафсалъул хӀисабги гьабизе ккола, щибдай жинца цебе регӀун буго, щибдай жинца нахъе тун буго. ЦӀодорав базарган лъагӀел авалалда чӀезеги чӀун, гъос жиндирго базаралъул отчёт гьабула, кигӀан жо тӀаде ккун бугеб, кигӀан жо гъоркье ккун бугеб. Гьединан ккола, хириял диналъул вацал, нилъги, нилъеца пикру гьабизе ккола. Щибдай нилъеца гьабураб лъикӀлъи, цинги квешлъи, щибдай гьабураб квешлъи буго. Гьединго щивав бусурманчияс тӀадаб жо буго жиндирго нафсалъул хӀисаб гьабизе. Гьесие рес кьурабщинахъе, рес гьалда рекъон, гьев чӀезе ккола жиндирго нафсгун цадахъ, щибаб сордоялъ, къоялъ, гьединго лагъасе рекъола 4 сагӀат букӀине жиндир сордо-къоялъ жаниб, цо сагӀат буго Аллагьгун кӀалъазе, цоги сагӀат цинги жиндирго нафсалъул хӀисаб гьабизе, цогидаб Аллагьас бижараб жоялъул пикру гьабизе, цогидаб сагӀат жиндиего кваналеб гьекъолеб жоялъе, чара гьечӀеб жоялъе биччазе. Гьединго цо сагӀат буго хӀисабалъе, гьеб букӀа щибаб сардилъ гьесул кьижиялда аскӀоб. Инсанасе цинги рес бегьичӀонани кьижиялда аскӀоб щибаб сордоялъ жиндирго нафсалъе хӀисаб гьабизе, анкьида жаниб цо нухалъ гӀаги хӀисаб гьабизе ккела гьес. Анкьил ахиралда, мисалалъе босани, рузман сордоялъ кьижиялда цебе анкьил отчёт гьабизе ккела, щибдай жинца анкьалъ гьабунайин абун. Гьединго гьес жиндирго нафсалъе хӀисаб гьабизе ккела, гьеб анкьалъ щибдай жинца гьабуна, щибдай гьабичӀо, кибдай кӀарчанти гьабунайин абун. Гьединго рекъола бусурманчияс хӀисаб гьабизе жиндирго нафсалъул, жиндирго хӀисаб гьабиялда цебе. Гьединго гьес цӀазе ккола жиндирго гӀамалал, гъосул гӀамалал цӀаялда цебе. Жиндирго нафсалъе суал кьезе ккола, цогиясухъе суал ккезегӀан. Щибдай жинца Аллагьасул амруялъ жаниб гьабуна, Аллагьас нахъе чӀвараб жоялъ жаниб щибдай жинца гьабуна. Аллагьас амру гьабураб жоялъ жаниб кӀарчанти гьабунанищ? Гьеб Аллагьас абухъе тӀобитӀанищ? Цинги Аллагьасе гӀолойищ гьеб гьабураб, гӀадамазе гӀолойищ гьабураб? Щибдай жинца Аллагьас нахъе чӀвараб жоялъ жаниб гьабуна, Аллагьасул хӀукъукъалда жаниги, Аллагьасул лагъзадерил хӀукъукъалда жаниги щибдай жинца гьабунин абун пикру гьабизе ккела. Гьединго щибаб къоялъ чӀезе ккела, хириял диналъул вац, инсан, цинги гьеб щибаб къоялъ чӀун гьесда бажарулеб гьечӀони, щибаб сордоялъ пикру гьабун, анкьил ахиралда гӀаги пикру гьабизе ккела. Анкьил ахиралда пикру гьабун бажарулеб гьечӀонани, отчёт гьабун бажарулеб гьечӀонани, моцӀрол ахиралда гьабизе ккела, цинги цӀияб моцӀ баккараб мехалъ, жиндиргоги, жиндирго нафсалъулги щибдай жинца гьаб моцӀалъ гьабунин абун. Гьев вукӀине ккола инсан жиндирго нафсалъе кутакалда божарав чилъун вукӀине ккола. ТабигӀияс абун буго: «المؤمن أشد حسابا», муъминчи кутакав вугила хӀисабалъул рахъалъ жиндирго нафсалъе, «من سلطان غاشم», зулмуяв султӀанасда. Зулмуяв султӀанас кин хӀисаб гьабула жиндаго цереги гӀадамазул. Гьединго нилъгун цадахъ хӀалтӀулев вугев, бахилав чи вугонани, цадахъ хӀалтӀулев вугев, гьагъас кин цо гъурущ, цо капек добе ани ккей толарун хӀисаб гьабуларо, гъосухъе ккананда ккечӀо динав. Гьагъасе кутакав вукӀине кколила бусурманчи жинца жиндирго нафсалъул хӀисаб гьабулев. Гьединго, гьедин гьечӀонани, инсанасе рес бегьичӀонани, щибаб къоялъ пикру гьабун, щибаб анкьалъ пикру гьабун, щибаб моцӀалъ пикру гьабун, Гьев чӀезе ккела цӀияб сон бачӀунеб мехалъ гьаги моцӀрол авалалдаса, лъагӀалил ахиралда. ЦӀияб сон бачӀунеб мехалъ, гьелъул ахиралда чӀун, гьев чияс пикру гьабизе ккела. Жиндирго хӀисаб гьабизе ккела араб соналъул, 12 моцӀ. 12 моцӀалъ жаниб, моцӀида жаниб буго 29 яги 30 къо. Цинги суткал жаниб буго 24 сагӀат, сагӀатал жаниб буго 60 секунд, секундал жаниб буго, сагӀатал жаниб 60 минут, минутал жаниб буго цо чан секунд. Гье, жиби секунд, хириял диналъул вацал, яги гьагъав инсанасе букӀине буго, яги инсанасда тӀад гьагъав хӀисаб гьабизе буго гьасул. Инсан, гьанже нилъеца пикру гьабеха, лъагӀалил ахиралда нилъеца кин чӀолел ругел нилъ. Нилъеца пикру гьабулеб бугищ араб соналъул? ГьечӀо. Нилъеца рохел загьир гьабулеб буго, цере шампанскиябиги лъун, цебе гӀаракъги лъун, ёлкаги гӀуцӀун, гьанже нилъ къачӀалал кутакалда кире ине лъаларо. Кутакалда рохел гьабулеб буго, щиб жинца гьабуран абураб пикру гьабулеб гьечӀо. Гьеб праздник лъил, нилъер праздник щиб жо бугеб? Гьеб праздник буго христианазул праздник. Христианазеги гьеб жо ГӀиса чӀаго вукӀарабани, ГӀисаца гьабулеб жо гьеб букӀараб, гӀалайгьиссалам. Нилъер праздник гъоз кӀодо гьабулеб бугищ? Нилъер праздник гьаруго, гӀидалъул, кӀалбиччаялъул къо, къурбаналъул къо гьанже хадуб бачӀине бугеб, гьагъала нилъер праздникал, гьагъал нилъеца кӀодо гьаризе ккела. Гьаб жо нилъее заман щвана ислам бичӀчӀизе, 10 сон буго ислам ун. Заман щвейищ нилъее, цинги гьеб сонал гьедин дандчӀвай гьабизе, гьел ёлкаби жалго тезе, гӀаракъи жиго тезе заман щвана. Гьединго инсан чӀезе ккола щияб лъагӀалил ахиралда, щияб цинги щибдай жинца гьаб сахаб соналъ гьабун бугоинан. Аллагьас Къуръаналда абулеб буго: «بسم الله الرحمن الرحيم. وهو الذي جعل الليل والنهار خلفة». Аллагьас цинги, аю Аллагь вугила жинца сордо гьабурав, сордоялда хадуб къо бачӀунев, къоялда хадуб сордо бачӀунев, цинги Аллагьас рецц бугин гьелъие гьеб гьабурав. Сардилъ гӀамал гьабун бажаричӀунани, къоялъ гьабе. Цин къоялъ гьабун бажаричӀунани, къасе сардилъ гьабе. Гьаб анкьалъ гьабун бажаричӀунани гъосда гӀамал, хадусе анкьалъ нахъ регӀизабе гъос. Цинги гьаб моцӀалъ гьабичӀунани, хадусе моцӀалъ гьабе. Гьаб лъагӀелалъ гьабун бажаричӀунани, хадусе лъагӀелалъ гьабе. Гьединан гьабизе ккела, хириял диналъул вацал, муъмин чи вуго жиндирго нафсалъул хӀисаб гьабулев, жиндирго нафс судить гьабулев чи, нахъ хун хадубги жоялъе хӀалтӀулев чи. Амма гӀажизав чи вуго, жо бажарулев чи вуго, жиндирго гьаваялда нахъ жинца жиндирго черх биччан тарав, гьелъул чӀолохъ жоги биччан тарав, цинги Аллагьасде кколаби лъун вукӀунев чи, анищал гьарулев чи. Жиндир ракӀ лъикӀ бугила, Аллагьас, цинги Аллагьас цӀоб гӀатӀида вугила, бокьа-бокьарабги гьабун, цинги Аллагьасде кколаби лъун рукӀунев цо-цо чагӀи. الكيس العاقل الفطن, цӀодорав, гӀакъилав чи вуго, жиндирго цинги тадбиралъул, букӀа-бахъиналъул лъикӀ гьабулев, гьелъул хӀисаб гьабулев, цинги гьелъул хӀукму гьабулев, къиямасеб къоялъ хӀукму гьабизегӀан, гьединго хвалда хадуги хӀалтӀулев. Амма ахӀмакъав, гӀажизав чи ккола, гьединго жиндирго нафсалъе бокьа-бокьараб гьабурав чи, жугьутӀазги, христианазги абураб гӀадинан. Гьез абун, Аллагьас Къуръаналда абулеб буго: «بسم الله الرحمن الرحيم. لن يدخل الجنة إلا من كان هودا أو نصارى». Алжаналде лъугьунарин абун буго христианав яги жугьутӀав. Гьел чагӀи ругин алжаналде лъугьунел чагӀин абун буго гъоз. Гьел жал руго, цинги Аллагьас абулеб буго: «تلك أمانيهم», гьел ругилаха гьезул анищал, чӀорогоял анищал, батӀулал анищал, цинги щибниги жиндир сахаб кьучӀалда чӀечӀеб. Аллагьас цинги абулеб буго гъозде: «قل هاتوا برهانكم إن كنتم صادقين». ХӀужжат кьейилаха, нужеца бицунеб жо битӀараб батани, хӀужжат кьейила, нуж гурони алжаналде лъугьунарин абураб жо. Алжаналде лъугьунила Аллагьасе мутӀигӀав, Аллагьасул диналъ нахъвилълъарав, аварагасги нахъвилълъарав чи. Гьезие хӀинкъиги гьечӀила, гьезие пашманлъиги гьечӀила. Жакъа нилъер цо-цо бусурбабиги ратулел руго гьагъадинал, цинги гьанив бечедав чийила, доваги бечедав вукӀунила, гьанив тарихӀ кьурасе доваги кьолила, цинги Аллагь гӀатӀида вугила, цӀоб гӀатӀида вугин абун, парахъа бокьа-бокьарабги гьабун, анищал ратулел руго. Гьединго, хириял диналъул вацал, нилъеца абизе ккела гьаб цӀияб соналъул авалалда, гьаб сагӀат, гьаб дуниялалдалъул цебесеб бетӀерги ккун бугел чагӀазе: «ارحموا من في الأرض يرحمكم من في السماء». Нуж ракьалда ругел гӀадамазда гурхӀе, зодор ругел чагӀи нужеда гурхӀизе бокьун батани. Жакъа нужеца пикру гьабе, жакъа дуниялалъул цебесеб бетӀерги ккун чӀун буго Америка. Жакъа гьадаб ГӀиракъалъе гьабулеб зулму нужеда лъала, 10 соналъ гьадал чагӀи ракъуца хвезарулел руго. миллион лъимер бакъуца хвана гьадаба. Я жанибе жо биччала гьечӀо, я къватӀивехун биччачӀо. Ракъуца, газеталда рахъун ругонан, хьалбахъ гӀучӀал рихьулан гьел лъималазул. Гьединан зулму гьабулеб жакъа гьел гурищ мирный жителал, гӀисинал лъимал, хириял диналъул вацал. Гьеб жо щиб жо? Америкалъе бокьун буго жакъа зулму гьабизе дуниялда. Гъолъ абулеб буго, о, ФиргӀавница абураб жо. ФиргӀавница абуна: «أنا ربكم الأعلى», дун вугин нужер Аллагь. ГьединчӀун жакъаги Америка, жив вугила гьаб ракьалъул хазяин. Амма гьел мекъи кколев, гьезда лъалечӀо ракьалъул хазяин щивали. Нуж балагьун рукӀа, гьаб Советский Союз биххараб гӀадин биххизе буго гьаб Америка. Щайгурелъул Аллагьас гьезги кьураб къуват гьез зулмуялъ хӀалтӀизабула. Жидего кьураб къуват нахъе цӀун лъикӀлъиялъе хӀалтӀун бажарулечӀо гӀадамал гӀодорегӀан гьариялда. Америкалъе бокьун гьечӀо Россия къуватаб букӀине, Франция къуват, цогидаб къуват букӀине, цохӀо живго букӀине бокьун дуниялда къуватаб жолъун. Жинца хӀукму гьабизе кинаб жоялъе. Ядерный ярагъ гьеб жо буго гьадингояб чӀандер, чӀанда хабар гъоз бицунеб. ТӀоцебе ядерный ярагъ лъица гьабураб? Гьеб жо мирный житель лъица хӀалтӀизабураб Япониялда? История гӀадамазда хисизабизе кӀоларо, историялда бугеб жо буго гьеб. Ракъвазаруна Япониялъул хересуналги рехизе рехун, тӀоцебе хӀалтӀизабурал чагӀи гьел руго. Гьазул цо жо батани, гьезул цинги кигӀанги буго гьеб жо. Гьеб балугъ жо буго нефть цохӀо, бусурбабазул ракьалъул пасалъи тӀибитӀизаби. Балканал тӀутӀал гӀадин руссун нефтал тӀаде жакъа гьел чагӀи, гьелин причина. Гьеб жо буго гьадинго жо, багьанаде буго жо. Дица бищун интерес гьабулеб жо, цо-цо гӀадамаз гьаб жо бицине бегьулечӀо. Нилъее гьабизе бегьулеб буго щиб жо, нилъеда нижее гьаб жо гьабулеб бугин бицине бегьулечӀо. Политика бугила гъоб, щибалиго жо бугила. Гьеб жо иш бищун даража жо, гьеб даражалда нилъ рекӀе, нилъего гьабулеб жо гӀад бицине бегьулар даражалда. Хириял диналъул вацал, кутакалда хӀажат буго жакъа уммат, исламияб уммат, жиндирго нафсалъул хӀисаб гьабизе лъагӀалил ахиралда. Цинги щибдай инса сон гьабуна, жакъа щибдай гьабила, метер щибдай гьабила, гьеле гьеб буго чӀагояб умматалъул иш, чӀагояб уммат гьедин букӀин ккола. Амма хвараб уммат, гьезул хьул букӀунаро, гьезул лъикӀлъиги букӀунаро, сониселъулги гьез пикру гьабуларо, жакъалъулги гьабуларо, бачӀиналъулги гьабуларо. Сониселъул пикру гьабуларо гьеб хвараб умматалъ гьелдасан дарс босизе. Цинги бачӀуналъулги жакъалъе пикру гьабуларо жакъа гӀамал гьабизе, метералъе планги бахъуларо, хвараб умматалъул мисал буго гьеб мисал. Нилъер уммат, диналъул вацал, чӀаго умматищ, хвараб умматищ, нилъер къиматлъиха. Нилъеца ракӀчӀезе гьабизе ккола, нилъер уммат киданиги холаро. Уммат буго, нилъер уммат буго абадияб уммат, ахирисеб авараг, ахирисеб уммат. Гьеб буго цинги ахирисеб рисалат. Киданиги гьеб жо холаро, Аллагь гъоркье чӀун вуго гьаб дин цӀунизе, гьелъие цинги гьедин, гьелъие ккор бакъулеб исламияб цо къокъаги букӀине буго къиямасеб къо чӀезегӀан. Гьаб уммат нахъе хутӀизе буго къиямасеб къо чӀезегӀан. Гьединго Къуръан нахъе бугегӀан заманалъ, дин чӀаго дуниялда бугегӀан заманалъ гьаб умматги букӀине буго. КигӀан гьел загӀиплъун ругонаниги, кигӀан гьел гьезие къварилъи бихьизабулеб бугониги. Имам АхӀмадица бицунеб буго жиндирго Муснадалда жаниб, гьес абулеб буго, аварагас абунила, гӀалайгьиссалам: «لا يزال طائفة من أمتي على الدين ظاهرين». Дир умматалъул цо къокъа букӀине бугила жидеца дин загьир гьабулеб, тушманасда данде жал чӀолел, жидедехун данде хилел гьабурал чагӀазухъе жидее зарал гьабулареб, гьезда хӀинкъуларел, цинги жидее щвараб зарал гурин тӀокӀаб жо жидее бачӀинчӀеб. Гьел чагӀи рукӀине ругила Аллагьасул цин къотӀи бачӀинегӀан, гьеб жоялда рукӀине ругила гьел. Гьеб мехалъ аварагасде цӀехолеб бугила: «Я, Бичасул авараг, киб бугеб гьеб къокъайин?» абун. Гьеб мехалъ аварагас абунила: «ببيت المقدس وأكناف بيت المقدس». Гьагъ Байтул Мукъаддасалда, гьагъалда сорухъ букӀине бугила гьеб къокъайин абун. Гьеб буго жакъа Филистинги, Палестина сорухъ бугеб къокъаги. Гьединаб букӀине буго гьеб къокъа хӀакъаб жоялда, цинги хьул киданиги нилъер къотӀизе бегьула. Нилъер рекӀелъаб хьул къотӀизе бищун квешаб жо буго инсанасул хьул къотӀи. Аллагьас Къуръаналда абун буго, капурзабазул гурин хьул къотӀуларила. КигӀан цинги захӀмат бихьананиги, кигӀан нилъеда зодо накӀкӀал лъунаниги, кигӀан цинги, кигӀан накӀкӀ лъунаниги, гьеб накӀкӀ тӀаса инчӀун букӀунаро. Цинги бакъ баккичӀун букӀунаро. Сардида хадуб рогьел баккула, захӀмалъиялда хадуб бигьалъи бачӀуна. Аллагьас Къуръаналда абулеб: «بسم الله الرحمن الرحيم. إن مع العسر يسرا. فإن مع العسر يسرا». ЗахӀмалъиялда цадахъ бигьалъи бугила. Гьединго аварагасул хӀадис буго: «КӀиго бигьалъиялдаса цо захӀмалъи бергьунарин», – абуни. Ибн МасгӀудица абун буго, радияллагьу гӀангьу, гьагъаб захӀмалъи цо картӀинибе кибе лъугьананиги, гьелда хадуб лъугьине бугила бигьалъийин абун. КигӀан захӀмалъи бихьани, хириял диналъул вацал, бигьалъи букӀине буго нилъер Ищ нилъеца гьабсагӀат нилъер хьул къотӀизе бегьуларо. Цо-цо чагӀазда ккола гьаб ислам гьаб кидаго гьадинан нахъе ккараб, гьадинан цинги зулму букӀараб жо гьабун. ГьечӀо. Нилъеда бихьана, 70 гьукъун букӀараб дин, лъилеб букӀараб хьул гьаб биччарин абун. ГӀемерав чиясул нагагь чи вучӀо гьаб хьулалда, хьул къотӀун кинабго, гьагъале бищун бошаб жо. Хьул къотӀизе бегьула, нилъ хьулалда рукӀине ккола. Нилъеца цинги гьеб хьул киса босула, нилъеца гьеб босула аварагас Маккаялдаса Мадиналде гьижра гьабун ине мехалъ, гьеле гьеб бакӀалда жаниса нилъеца босула буго дарс хьулалъе. Абу Бакарги аварагги ине мехалъ Мадиналде, гьезда хадув вилълъуна гӀемерал, цинги мушрикунал вилълъуна авараг чӀвазейин абун. Гьезие бихьизабун букӀана 100 варани, аварагги Абу Бакарги я чӀаго, я хун рачӀарал чагӀазе 100 варани бугила. Гьеб жо кӀудияб жо 100 варани. Гьединал гьелда хьулги лъун вахъуна Суракъат бин Малик абурав цо капурав чи, авараг чӀвазейин абун гьезда хадув, гьезул халкъалда хадув. Гъозул халкъалда тараб мехалъ цогидал чагӀи гъоз дорехун азарула, дорехун ани гъолин абун жиндиго гъоб сайигъат щвезе бокьун. Гьединан вилълъуна гъов. Авараг аскӀове щолеб мехалъ, чанго нухалъ хӀетӀеги хъущтӀун, гъосул гъоб чу гӀодоре чӀула. Гъосде аскӀове гӀагарлъараб мехалъ ракьулъ къан уна гьал чорул хӀатӀал, аварагас аскӀове щвараб мехалъ. Гьеб мехалъ гьав чи Суракъатида бичӀчӀула, авараг Аллагьасул цӀуниялда гъоркьуги чи вукӀин. Гьев цӀунарав чи вукӀин. Цин гьесдасан хех гьабун тӀалаб гьабула жиндиего божилъи, жуго чӀванкӀутӀи, гьесда абула аварагас дуца кагъат хъвайила, жуго телин абун. Кагъат хъвала цинги аварагас гъосие. Гьеб мехалъ нужеца лъикӀ пикру гьабе гьаб жоялъул, аварагас гъосде абулеб буго: «كيف بك يا سراقة؟» Ле, Суракъайила, мун кинанила вукӀине вугев, гьадав Кисрал таж тӀалъураб мехалъ? Кисрайин абун кӀудияб ханлъи букӀана аварагасул заманалда, жакъа Америка гӀадаб къуватаб хӀукумат букӀана гъозул. Дозул ханлъиги босун, гьеб жо тӀалъураб мехалъ мун кинила вукӀине вугин абула Суракъатиде. Нужеца пикру гьабе гьаб жоялъул, авараг ине вуго жиндирго ватӀаналдаса вачахъун, боцӀиги гъоркь лъун, ватӀанги гъоркь лъун, вачахъун, жиндир ракьалдаса вачахъун ине вугев чиясул хьулалъухъ балагье мун. Гьеб жо кӀудияб хьул. Гъос Суракъатица хӀикмат гьабула. Гъос абулеб жо. Гъос гъо жо ритӀухъ гьабизе кӀоларо, гъосда гьеб жо кинил букӀунав. Кисрал таж киса щолеб жо абун. Гьединаб къуватаб хӀукумат букӀунеб. Гьеб мехалъ, хириял диналъул вацал, ГӀумар асхӀабил заманалда жаниб, радияллагьу гӀангьу, рагьула гьеб Кисрал ханлъиги, бусурбабаз гьебги босула, гьеб мехалъ ГӀумар асхӀабил ракӀалде щола аварагас абураб жо, гӀалайгьиссалам, гьеб мехалъ ахӀула ГӀумар асхӀаб: «أين سراقة؟ Суракъат кивила вугин?» – абун. Киналго гӀадамазда гьоркьосан вачӀун гъов: «ها أنا يا أمير المؤمنين, гьарила дун вугила гьевила, муъминзабазул бетӀерин», – абун. Гьеб мехалъ абула ГӀумарица: «Дуда ракӀалда бугищила Абу Бакарица абураб жо? Аварагас абураб дуе бицараб рохел ракӀалда бугищила?» Гьеб мехалъ абула Абу Бакар, Суракъатица жинда ракӀалда бугила гьеб жо, жинда кӀочон гьечӀила. Гьалинги босун гъосул бетӀералда тӀад кьола гьаб таж. Гьеле, хириял диналъул вацал, гьеб жо буго кӀудияб хьул гьаб гьадинаб. Хьулал рукӀин ккола нилъ, кигӀан нилъеда захӀмалъи бихьун бугониги, кигӀан хӀатта нилъер вацӀанаса рачахъун бугониги, нилъ рукӀин ккола хьулалда исламалъе букӀинесе бугинаб. Гьединго ГӀумар асхӀабас гъосде абула, дуца абила Аллагьасде рецц гьабин, цинги ширкалалъун жиндир Кисра гӀодовегӀан гьавурав, исламалъун Суракъат тӀадегӀан гьавурав. Гьеле гьедин букӀана аварагасул хьул, гӀалайгьиссалам, гьединан цинги нилъецаги гьеб хьулал рукӀин ккола нилъ, хириял диналъул вацал. Бергьана цинги аварагги, вуссана цинги Маккаялде, гьениса вачахъун вукӀарав чи, хъанчалги гъурана, авараг вачӀана, жиндирго гӀансаги босун, хъанчалги гъоркье регизарулего. بسم الله الرحمن الرحيم. وقل جاء الحق وزهق الباطل. ХӀакъаб жо бачӀанила, ислам бачӀанила, батӀулаб жо къаниланги абун, хъанчалги рекула аварагас, гӀалайгьиссалам. Гьединан хӀакъаб гуреб, батӀулаб жо кидаго къине буго, гьеб жо нахъеги ине буго. Гьеле гьеб буго, хириял диналъул вацал, хӀакъаб жоялъул иш. ХӀакъаб жо бергьинчӀун киданиги букӀунаро. ХӀакъаб жо нужеда нилъеда бихьана, имам Шамил мисалалъе босани, 70 сон какана гьев чи. Гьев какарал чагӀи гьанже тӀахьал хъвалел руго гьев веццун. Бихьарищ, хӀакъаб жо 70 сон бахчун бугониги, кида бугониги загьирлъулеб буго хӀакъаб жо, гьеб жо байбихьунаро. Амма суал буго, хӀакъаб жо жибгойищ бергьунеб? ХӀакъаб жо бергьунаро, хӀакъаб жоялъул гьелъул агьлу букӀун гуро. Гьелде иман лъолел, гьелъул бихьинал рукӀун гуро, хӀакъаб жо жибго бергьунаро. Гьеб захӀмалъиги баччулеб, гьебги баччулеб гӀадамал рукӀине ккола. Багьа тӀадегӀанаб букӀа, учузаб букӀа жинца гьелъ нухда кьолеб. Гьединго цинги хвалчен живго багъуро, хвалчен букӀин ккола бахӀарчиясда кодоб, чотӀа вукӀин ккола лебалав чи, живго бергьунаро жо. Гьединго нилъер цинги хьул букӀине ккола хӀакъаб жоялъе, хӀакъаб жо бергьинин абун, щайгурелъул ислам нилъ гурездалъун бергьунар гьеб жо. Гьецинги ислам бергьинги бергьунареб жиндирго агьлуялъун гурого, бусурбаби гьечӀого ислам бергьине рес гьечӀо. Зодор ругел малаикзаби гьанир рещтӀин кканани, ракьалда рукӀине кколацин гӀадамал рещтӀунел. Ракьалда гьечӀони ккела бихьана Бадруялда, УхӀудалда малаикзаби рещтӀана аварагасде кумекалъе. Щайгурелъул ракьалда рукӀана гӀадамал хӀакъаб жо цӀикӀкӀарал, гьеб жо ккураб мехалъ рещтӀана малаикзаби. Гьанже нилъ чагӀаз жалго рещтӀунел рукӀунаро малаикзаби. Аллагьас Къуръаналда абулеб буго, БетӀергьанас вахӀю гьабулеб малаикзабаде ракьалда ругел чагӀаз гьел чӀезабун гьенир рещтӀайин абун. Гьеб мехалъ рещтӀунел малаикзаби ракьалда ругел чагӀазде гьел щула гьаризе, гьел чӀезаризе. Гьединго, хириял диналъул вацал, Мадиналда рукӀана гьезие сипат гьабун буго, гьел ругеда кутакалда цинги захӀмалъи ккараб мехалъ, бищун тӀоцебесеб кьерда рукӀунел, кванда аскӀор кутакалда дагьлъулел гӀадамал рукӀанила гьел, цинги бечелъи бикьулеб мехалъ, давлат бикьулеб мехалъ, рачӀунел рачӀун раанила гъол. ЗахӀмалъи ккараб мехалъ тӀоцебесеб кьерда рукӀунанила. Гьединал рукӀине ккола жакъаги нилъ. Нилъеца баччизе ккола гьаб, ансарияз баччараб гьаб рухӀ, гьаб ислам нилъеца баччизе ккола, исламалъе гьабулеб кумекалда жаниб я гӀарцуда, я чорхода инсан бахиллъизе бегьуларо. Нилъ исламги гьечӀого, нилъ руго нуль. Нилъеда рихьуларо жакъа гӀадамал. Нуж балагье, Америкалъул передачабазухъ балагье нуж интересалъе. Джерри абураб передача буго, гьеб бакӀалда жаниб буго бацӀцӀадаб хӀайванизм гьеб бакӀалда жаниб. БацӀцӀадаб ретӀелги тӀаса бахъун, халкъалда цере дуниялалда руго гьезул руччаби бихьизарула. ТӀаса щибго ретӀел гьечӀого хьвадулел руччаби Америкалда. Гьеб жо бихьизабула гьезул передачабазда жаниб. Гьединал щиб турусиги гӀанжу гьечӀун тӀад руччаби хьвадулел. Гьелец дида лъаларо, церейищ тӀолал ругел гъол, цересайищ тӀолал ругел дида лъаларо. Гьединал руго, гьеб жо ислам гьечӀони гьедин рукӀине нилъ, тӀад ретӀелги бахъун ретӀинчӀого руччаби хьвадулел нилъер гьаниб, щиб жо гьечӀо. Нуль, сифр абула гӀарабаз, гьеле руччаби ислам гьечӀо, хириял диналъул вацал. Гьединго цинги ислам тӀадегӀанлъуларо, исламалда жаниб буго тӀадегӀанлъи. ГӀумар асхӀабас абун буго, радияллагьу гӀангьу: «نحن كنا أذل قوم». Кутакалда гӀодорегӀанаб къавм букӀанила жал, «فأعزنا الله بالإسلام». Исламалъ тӀадегӀан гьарун жал. Нилъеца кигӀан тӀадегӀанлъи тӀалаб гьабунаниги ислам гуреб жоялъун, «أذلنا الله», Аллагьас нилъ гӀодорегӀан гьаризе руго. ТӀадегӀанлъи буго исламалда жаниб. Нилъеда ккола, хириял диналъул вацал, нилъецаги нилъ кин рукӀарал гӀодорегӀанлъун, 70 соналъ. Нилъ тӀадегӀан гьарун руго исламги биччан. Исламалъун тӀадегӀан гьаруна гӀодорегӀан рукӀарал чагӀи. Нилъеда гьеб жоялъул къимат лъалеб бугищ? Лъалеб гьечӀо. Гьабалда какде рачӀунел чагӀи цохӀого чагӀи руго. Азиреш, тӀажареш гъолу жамагӀаталъул хӀакъалъулъ хӀадисалги, жаги гьарид гьабталаб цо-кӀиго ракӀ какде бачӀунеб. Гьеле гьеб буго гьаниб бачӀунеб, тӀаде вачӀунев чи гьечӀо. Лъимер как ахӀулеб букӀуна, гьав васа гъоркь лъимер парахат щиб жо ургъел гьечӀого. Гьеб мехалъ хвармалъ гьагиб хъехъес кколго ранжан тӀад как базе. Жинда тӀад как базегӀан цо нухалъ имам как базе вачӀун бугеб жуго. Гьанив гьад вачӀунар рукӀаран гъо жинда тӀад как базе. Гъодин вачӀин кколев чи, хириял диналъул вацал, цо чӀаго умматалъ ваккизе боларищ? Цо какде ваккулев гӀадинан, МахӀачхъалада ваккулев гӀадинан, цо Аллагьасул рокъов ваккизе боларищ цо? Нилъеца Аллагьасда гьарула, нилъер жакъасеб къо цониса лъикӀ гьабигин абун, хириял диналъул вацал, цинги метерисеб къоги жакъасеб къо лъикӀ гьабигин абун, кинабго ишазул нилъерги лъикӀлъигин Аллагьас, гьединго цинги дуниялалъул гӀазабалъ, дуниялалъул гӀодобегӀанлъиялдасаги, ахираталъул гӀазабалдасаги нилъ цӀунин абун. Нилъеца гьединан дандчӀвабизе ккола, хириял диналъул вацал, цӀияб бачӀунеб сон, гьекъолдун. وأقول قولي هذا وأستغفر الله لي ولكم. والسلام عليكم ورحمة الله.